Seal, kus on inimesi, on alati ka probleeme. Nii on ka koguduse noortetööl. Noortejuht puutub oma töös vältimatult kokku erinevate probleemidega, mis puudutavad nii noortetööd, noorte omavahelisi suhteid kui ka noorte isiklikku elu. Lisaks sellele on noortejuhi enda elus omajagu muresid. Jumala abiga saame siiski hakkama ning hea noortejuht püüab toetada iga noort ja võimaluse korral aidata lahendada nende probleeme. Samas tunneb noortejuht oma piire ja teab, et ta ei suuda ise kõike lahendada. Noortetöö alguses või ka hiljem võib probleemiks olla see, et noori pole palju. Siis on hea teada, et kogemus on näidanud, et noortetöö on sageli lainetav. Mõnikord on noori vähem, mõnikord rohkem ja see tsükkel kordub. Tähtis on meeles pidada, et noortetöö edukus ei sõltu noorte arvust, vaid selles, kuidas üksikud noored puutuvad kokku kristliku sõnumiga. Noorte vähesuse põhjuseks võib olla ka see, et noortetöö ajakava ei sobi kokku noorte endi ajakavaga. Sel juhul tasub seda noortega arutada ja võimalusel teha julgelt muudatusi kohtumiste kuupäevades ja kellaaegades. Mõnes olukorras sobivad iganädalased kohtumised. Teistel juhtudel ei jõua noored nii tihti kohale ja on mõistlik kohtuda harvemini. Teine probleem, mis võib esile kerkida, on see, et noortetöö kohtumised ei kulge hästi. Noored ei suuda kuulata ja osaleda või midagi muud häirib neid. Sellisel juhul tasub mõelda, millised tegevused sobivad just neile noortele. Võib-olla on vaja rohkem tegevusi ja mänge, vahest hoopis vähem. Võib-olla tuleb kohtumised muuta lühemaks või siis pikemaks. Oluline on meeles pidada noortetöö eesmärki ja 3 kohtumise põhimõtet. Kuidas noor saaks kõige paremini kohata ennast, teisi ja Jumalat. Eesmärk on sama, kuid viis, kuidas selleni jõutakse, võib varieeruda. Mõnikord võib olla põhjendatud kaaluda noorte kohtumise vormi täielikku muutmist. Kui mõni tegevus, näiteks sport, kokkamine või kunst, toob noori kokku, võib noorte töö üles ehitada selle ümber, unustamata samas kristlikku õpetust. Tihti võib probleemiks kujuneda see, et noorte arvamused ei ühti kristliku õpetusega ja nad väljendavad neid valjult. Koguduse noortetööl peab noortel olema võimalus olla erineval arvamusel ning turvalises keskkonnas küsida ja arutada keerulisi teemasid. Noortejuht ei tohiks noorte arvamusi maha teha või neid naerualuseks muuta. Tasub noori kuulata, kuid samas kindlalt selgitada, milline on koguduse ja piibli õpetus ning millised on selle põhjused. Nooruses maailmavaade alles kujuneb ja arvamused võivad elu jooksul muutuda. Üsna tavaline on, et noorte vahel tekivad probleemid ja erinevad inimsuhete draamad. Noortejuht peaks vältima poolte valimisi ja kuulama vajadusel kõiki osapooli ja püüdma tüli lahendada. Kui küsimus ei ole tõsises konfliktis, võib olla parem lihtsalt suunata noori mõtlema, et koguduse noortetööl jätame isiklikud tülid kõrvale ja püüame olla kõik sõbrad. Oluline on siiski, et koguduse noortetöö oleks turvaline koht kõigile noortele ja kiusamist ei tohi lubada. Tõsiste konfliktide korral peab noortejuht paluma noorel mitte osaleda koguduse noortetööl, kui teiste turvalisus seda nõuab. Aga kristluse südames on ikkagi sõnum muutumise ja meeleparanduse võimalusest ning olukorda tuleks vajadusel uuesti kaaluda. Noortejuht puutub kokku ka noortega, kellel on elus palju raskusi ja probleeme. Kogemus on näidanud, et kogudusse ja noortetööle pöörduvad sageli inimesed, kellel on vaimse tervise probleeme. Iga noor on väärtuslik ja kõik peaksid olema oodatud koguduse noortetööle. Noortejuht saab toetada noori oma oskuste kohaselt, kuid samas peab ta teadma oma võimete piiri. Mis tahes olukorras saavad paljud noored abi juba sellest, et keegi on valmis neid kaastundega kuulama. Enamik inimesi suudab seda teha,
kuid paljudes olukordades ei saa noortejuht ise enam midagi rohkemat teha ja oluline on suunata noort otsima abi vastavalt spetsialistilt. Noortejuhi toetus on võrreldav hingehoiutööga, kuid ta ei ole näiteks psühholoog, arst, politseinik ega noore hooldaja. Kui noortejuht kuulab ja võimalusel aitab noort, kellel on elus palju raskusi, peab ta oskama hinnata ka oma jõuvarusid. Nii tähtis, kui see ka poleks, ei saa 1 või 2 inimest võtta ära kogu noortejuhi energiat, nii et ta ei jõua enam keskenduda oma ülesannete täitmisele. Mõnikord leiab kogudusse tee probleemne inimene, kes on valmis võtma kogu aja ja tähelepanu, mida heatahtlik inimene on valmis talle andma. Ja rohkemgi veel. Sellistel juhtudel on vajalik seada kindlad piirid, kui palju aega ja jõudu üks inimene võib noortejuhilt nõuda. Juba see on palju, kui noortejuht suudab suunata noore otsima lisatuge õigest kohast. Me ei ole kunagi üksi oma probleemidega, sest Jumal on lubanud olla meiega ja kuulda meid palves. Piibel julgustab meid tooma oma elu, rõõmud ja mured palves Jumala ette. On vägagi oluline, et toome alati noorte tööl kohatavad probleemid Jumala ette ja õpetame noortele, mida tähendab kristlasena elada. Noortejuht saab ise palvetada noorte ja probleemide eest, kuid seda on hea teha ka koos noortega. Koguduse noortetööl koos palvetamine on loomulik viis noori aidata ja juhtida neid Jumala juurde. Me saame loota, et Jumal aitab omal viisil ja mõnikord ongi see meie ainus võimalus. Noortejuht puutub noortetööl kokku erinevate probleemidega, mis puudutavad nii noortetööd kui ka noorte elusid. Noortejuht saab võimaluse korral püüda noori aidata, kuid teab ka, millal ta ise ei saa enam midagi teha. Kaastundlik kuulamine, koos palvetamine ja mujalt abi otsimine on juba suur abi ja võib noori väga toetada. Mõnedel noortel on suured isiklikud vajadused, milles noortejuht võib saada aidata, kuid noortejuht peab arvestama ka grupi huvidega tervikuna. Alati tuleb meeles pidada, et me ei ole oma probleemidega üksi, vaid saame pöörduda nendega alati Jumala poole ja suunata noori otsima abi õigetest kohtadest.